Okay, cháirde tá muid arás agus tá sagam go rá decrochtaí a gona níostíireach leis bhúim ach cé nach bhfuil is tugam céim fá is cosúil ghfuil na feibannaí réitethe agam. Tá muid arás ag léamh na nuaíochta ach go fóil tá muid gobair le nuaíocht as Sasanna. Sa chás seo The Times ón 8ú lá lúnas 2018. Tá se nach chunspóid go fóil I dtaobh an méid a dúirt Boris Johnson I le mrá a cha borca agus a bhreanaíonn dar leis mar bhoscaí litreacha. Bhí Theresa May féin bhí dosach na bolatóirí a rinne gearán ina le agus a díor leiscéad a gháil as mrá Muslimacha Waslú. Thug sé le fios freisin gur bhreana na mrá mar robálathe banc sna héadaí seo. Chuir sé olc go leor daoine agus ba chúis iontais do go leor daoine go marúnaí grathí eachtracha trá agus chuireadh bigóideacht ina le go háirithe ó dhaoine mar an Ban Varún Warsaí píre tóireach Muslimach í freisin. Tá pleananaí siúl sa bhreatain chun Iarnród Ardlúis a chur bun. HS a dó sanim den chóras ach is cosúil go bhfuil nach bhfuil siúl in áiríre ach camadéireacht agus gadaíocht. Gan is ráile chuir síos tá 380 eibrí cearúchuid den fórsa eibre an sucrathe páy os cín 100,000 punta. 380. Agus sin gan ráile síos gan tréin ráile. Tá thug státchiiste na Breataine ráha le Chris Grayling rúnaí iompar na Breataine faoi costaisí róáirde an Iontais ach fós féin tá an 380 seo gleannacht le túrastal agus peorcais nó ar bhear sochar ará is agam de os cín 100,000 punta sin méid súntasach. Is even leis an Times mar sé an Times a bheith clásán faoi chuirpaí ach sa chas seo beidir bhfuil an ceart acu. Ní is agam céir dé trocht an Times faoi láthir. Ní hé an nuachtán
is cuimhneam ó na hochtdóidí agus na nóchatí. Seo scéal faoin chaí ina bhfuil príosúnaí Severus cosúil i bríosún i Cheshire ag séanna praisí i bhábhar stíg filéid. Bheith fiag súla drogaí agus telefón i soglúiste mar chuntrabhána sna príosún. Ach tá an príosún seo Cheshire, Thorn Cross. Beag ganin níos galanta. Tá íosc úr agus stíg filéid á smugláid isteach don na bon vivant tá faoi glasán. A bhí tuirseach den droch bhí a bhí ar fáil sa frisún mar réon leis na scírannaí beaga bhí a bhí ar fáil an. Príosún na Sasanna sa lá tainneamhain. Tá anchas síl ag ardú go fóil is Sasanna sa down here. Ihe, Sasanna, was sa riocht éanta. Ach tá moiliú, islú, súntasach le feiceáil in san ardú leanúnach a bhí ar siúl sa réimse sin. Níltar ag rá cén fá go bhfuil an leagtrá seo ar siúl ach tá sé an. Bhí an riocht éantathe chun dúracáin núcleacha áil ó Mheireachá ar na Mailh. Ach cuireadh mail ar an ardú mar gheall ar táthúcháin fábtach sna Stáit Aontaithe. Ní fios céim fá go bhfuil an riocht éantathe ag bra ar na Stáit Aontaithe go fóil dá chosaint núcleach ach sin mar atá. Tá líomhhaintí á gur le na riochta éantathe gur bhuailí an riocht éantathe ról an airm sna círéibeanaí i Zimbabwe le déanaí. Ní agam cén tarm atá gceist, airm Zimbabwe nó airm na riochta éantathe. Ní dóilm bhfuil mór an eile le rá agam agus mar sin. Ó sé bhí cúpla focail nua bhí mé géirí tuairt chun chuimhne an féin. Néal trú hagan ar cheandaí na béidir nuair nach féidir ó smuoine bhí gceart níos mó. Anchas síl, well, tá sé sin againn ó nóíocht den neamh. Síl ré, an rud céanna is dúcha. Ailíonna, má líontar do chopán arís, fáin tú ailíonna is dúcha. Sin é méid, sin an nóíocht ó nóchtán The Times ón 8 lá mílúna sa 2008. Tásúla an go bhain sibh úsáid nó tainmh nó leas éigean as agus go mbeidh muid a caint dí chéile arís sa bhfad. Idir an dálín, bím rath dé oribh go déir. Slán.